et räägi võrkpallisõpradele, et mis sul põlvega juhtus? No oli meniski vigastus ja ka kõhre vigastus, et, et ei olnud enne üldse mingit vaevusi sellega, aga ühes treenis käis väike nõks läbi ja esmaspäeval arsti juurde kolmapäeval operatsioon, et kõik käis nagu unenäos, aga kiiresti. Mis sa ise arvad, kas tänavu näeme siin veel platsil või pigem võtad rahulikult? No ma loodan vähemalt palli kätte võtta, vähemalt trenni jõuda. Et see, kas ma mängima hakkan, see on pigem kahtlane, ütleme niimoodi. No mis sinu arvates, räägime tänasest mängust, no mis sinu arvates Tartu sellise, no isegi võibolla üllatavalt kindla võidu võti oli? No ma mainisin seda enne mängu ka, et tegelikult ütleme siis, noh, lätlased mängisid tegelikult kindla nagu kindla skeemi järgi, et noh, keskelt ja Thiago, et ma arvan, et me suutsime täna piisavalt seda nagu seda jälgida ja silmas pidada, et mis moodi nad mängivad. Tegelikult me hoidsime päris hästi sellest nende mänguskeemist kinni. Ja ma ütlen, et tegelikult me saime just 16 blokki kolme keeminga, mis on hea. Aga ma arvan, et meil jäi täna veel varu sinna. Et meil blokki vahelt ja tuli tegelikult läbi veel sealt. Et noh, suutsime suht hästi nagu blokkis hakkama saada nendega. No kui nüüd vaadata homse peale sinugi vaatevinklist, et mida Tartu peaks tegema? Ükskõik, kas seal vastu tuleb Pärnu või Selver, et võid siis ema ja teasse viia? Noh, ega meil oli täna tegelikult kõvasti ju parandamisruumi, et noh, ega ütleme siis, et nagu ega Teppanil ei on täna parim päev, on, et ma ei olegi sükst asja näinud tema poolt, et ma arvan, et tema poolt on oma väga palju juurde panna. Et ma ütlen, et kui me suudame finaalis kõik see, mis me seal videosaalis ära vaatame ja paberöötelt maha loeme, kui me suudame selle siia väljakule ka tuua ja sellest kinni pidada, et siis on kõik hästi. Ütle veel konkreetselt, kumba sina ootad homme vastu, kas Selvert või Pärnut? No, ütleme, et ma tahaks Selverit võita, aga kas ma nendega mängida tahaks, see on ise küsimus jälle. Et noh, tuleb, kes tuleb. Et ma arvan, et siin on täna teine poolfinaal, ma arvan, täna kindlasti huvitavam ja eestlaste jaoks nagu intrigeerivam, et tuleb, kes tuleb, et ei ole vahet väga. Aitäh, Argo Ravi, oma põlv korda ja ootame siin tagasi võrkpalliplatsile eduvõistkonnale.